Urama anay langitan, Diyos ni akatarlokan. At di kami anatipon-tipon, itiday ito'y agundaway. Tatlong itikasta, iganwat ni iting kami nga rupitat nga panag-leadership outreach sapay kadiwama, kasi kakuma iti ang nanayon nga makipaganda, iti kadagmupan tunggal may sa kada kami. Tatlong itikasta, agbalaygi kami, kada ito'y nga ganwat ni, agbanag kadi, nga mangpakweret, iti iso nga ruda pa nagpamati, iti kadagmupan tunggal may sa akin, kastamot iti iso ngayon kami, nga panagmay sa nga leadership, sapay kadi, kasi kakad kumanga rud iti ang nanayon, nga mangibarik na iti isop at kinanatadlag iti kadagmupan tunggal may sa katang kami tatlong agbalay kami kadagiti panagipatungpal kadagiti pagayatam kadagiti na spiritual man kung may materyalan apan lang na iti kadagmupan tunggal may sa apo dagiti dawatan may tinagan mo kagyaman kami wama. Amen. Lord, ako na yung absentee opening song to be led by Jakamang. Choir. Okay. Go!